Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Hari ini kita kedatangan lagi ya satu pasang belibis. Ini kita coba mau ternak satu pasang lagi. Ini belibis yang lama, teman, 2 ekor. Jadi semua 4 ekor sekarang, teman-teman. Ini jantan dan ini betina. Rupanya Najwa itu anaknya teman kakak. Siapa? Kakak. Anak siapa? Najwa, Mak? Najwa. Saya tadi semuanya itu Pak, supaya nggak lindung. Enggak ya kalau satu ya. Duduk juga dia. Pak, teman-teman kita bilang belibis itu bebek. Malah belibis.